Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman ya. Saya akan mancing di sini dengan menggunakan gabus, kawat seperti ini, dan ini pancingnya. Satu lagi adalah tutup botol seperti ini ya. Kita akan coba pasang. Seperti ini. Kita coba ya, semoga ada rezeki, amin. Nah, tusuk gabusnya. Nah, seperti ini. Ini caranya yang baru ya. Semoga dapat. Nah, seperti ini teman-teman. Nanti kalau dia kena kita tinggal angkat aja seperti ini. Nah, sini kita taruh pancing seperti ini. Nih. Seperti ini. Kita ikat kuat-kuat. Nah, seperti ini. Nanti bila dia kena tinggal angkat. Nah. Kena dari. Sensasinya oke ya, ikannya luar biasa. Oke, kita pasang lagi seperti ini ya. Tadi dia makan teman, nggak tahu saya dia kenapa enggak.
kita buat contoh aja seperti ini ya, kita banting di sana. Ngangkut. Kita banting satu lagi seperti ini. Kita coba ya. Oke bosku, kita jumpa di video selanjutnya karena hari sudah mau maghrib ya. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.